Республиканың полған на аймах паза городтарында саарбахтарнаң тоғынчатхан комиссия пар. Оларның аразында Асхыс аймаандағылар комиссияның тоғызына иң сидік сурығларны ла сығарарға кӱстенчелер. Анзы кӧнізінең аалларда тоғыс чох полып, чон арағы тың ісчеткеннең палғалыстығ. Хайда исірткіліг суғ кӧп, анда аймах сайбағлар сығысчалар. Халғанҷы тустарда олғаннар итчеткен сайбағлар саны кӧптел сыхханнар. Асхыс аймаанда оларны ӱс чардыхха чарыбызарға чарир. Аның пастағызы — саарбахтар право чох руль кистіне одырыбысчатханы полча. Ікізі киректер полған, хаҷан саарбахтар пістің, ну, чазы читкелектер одырғаны права чох руль кистіне. Аның пістің штрафы, минимальный штраф 5000. И ол комиссияда полғаннар пістің, и ол палаларның іҷелері, как олар законный представитель полғаннар пістің комиссияда. Чӱрек ағыртчатхан сурығның пірсі — ол палаларын хайығ чох артыс салчатхан паба-іҷелер полчалар. Хайзыларының саны чылдаң чылға кӧптелче. Аннаңар даа Кызластағы олған туразында хуруғ орын хаҷан даа полбинча. Хаҷан палаларын тастап парыбысханнар. Палалар хаҷан хорғыстығ халғаннар, либо оларның хазыхтарына хайдағ-да, ну, хорғыстығ ниме. Піс анда даа, пістің палалар социальный приют Кызласта пар. Андар олар палалар ызылчалар. Вот анаң піс ол родительлерді хығыртып, чоохтасчабыс. Имненіп алған соонда паба-іҷелерге палаларны айландыр пирчелер. Че ӱрге нимес. Ісчеткен кізі хыйалға уламох тирең кір парыбысча. Мында опека службаларына ӧткін хайынарға килісче. Ӱзінҷі сидік пӧгілчеткен сурығ — тӧлебинчеткен алименттер саналчалар. Асхыс аймаанда тӧлег итчең 186 паба-іҷе саналча. Сынында тізең, палаларына 50 чіли кізі полысча. Алым алименттер хоостыра 1 миллион ас парыбысты. Мындағ оңдайда закон хатығлалып, чарғы приставтарына амды тӧлег итпинчеткеннерні уголовный нандырығға тартарға оңдай пирче. Аалларда тоғыс чоғыл тіп чарлалча, сынында алымнығ кізілер тоғынарға хынминчалар тіп таныхталған комиссияның чыылиинда. Чоохтазығға хығыртылған паба-іҷелер аразында палалар ӱчӱн хазнадаң 30 000 салковай полызығ алчатханнар табыл парғаннар. Андағ ахчаны пӱӱнгі кӱнде хазна тоғынҷылары даа албинчалар. Мындағ оңдайда палаларын кӧрбинчеткен сӧбірелердең хатығ сурастырығ иділче.